Unión Radio, naxwotz choq' aawe. Tzolok sa' li Santil Hu. Nink'e xsahil laach'ool at was wiitz'in chiru li jun k'amok a'in ut laak'ulb'al sa' li qak'anjel Tzolok sa' li Santil Hu. Li xjolomil li qatzolb'al chiru li kutan a'in naxye lix Rut ut laj Booz. Sa' li versículo 20 re li hu Rut capítulo 1, lix Noemi kixpatz' naq ink'a' raj chik te'xye Noemi re, te'xye raj chik Mara re. Li k'ab'a'ej a'in naraj naxye k'a sa' li aatinob'aal hebreo. K'a'ut? Xb'aan chixjunil li rahilal li kixk'ul. Relik chi yaal naq li qawanjik rik'in li Qaawa' Dios naq kijache'k chaq sa' xk'ab'a' li maak ut a'in nak'amok qe sa' li neb'a'il sa' musiq'ej. Maak'a' k'aru li chaab'il li naqil, ka'aj chik naqak'ojob' li qach'ool rik'ineb' li k'a'aq re ru malaj eb' li kok' hoonal li neke'k'ehok li xsahil li qach'ool. K'aru li taqoyb'eni sa' jun li ruuchich'och' li maak'a' chik li rusilal sa' xk'ab'a' li maak? Ab'anan at was wiitz'in, chixjunil a'in najalaak naq naqataw ru naq li Qaawa' Dios toj maji' nakoosach sa' xch'ool. Ut li xtz'aqob' li esilal a'in naqataw ajwi' sa' li hu Rut capítulo 2 versículo 5 toj sa' li versículo 20, ab'anan nawaj aab'oqb'al chi xik rilb'al ajwi' eb' li versículo a'in. Li xyaalalil a'an naq li qana' Noemi moko naru ta reechaninkil wi' chik li xch'och' li xb'eelom li kamenaq chik, wi ta raj ink'a' xb'aan xtenq' eb' li rech'alal li xb'eelom. Usta li qana' Noemi maak'a' naru chi xb'aanunkil, ab'anan wank royb'enihom rik'in li xRut wi taasumlaaq raj rik'in junaq rech'alal li xb'eelom kamenaq ut taawanq raj xkok'al rik'in sa' xk'ab'a' laj Elimelek li xb'eelom. Li Qaawa' kixkanab' jun li chaq'rab' reheb' laj Israel re naq li ani tixpatz' naq tq'axtesiiq wi' chik re li xch'och' malaj li xna'aj sa' li na'ajej li yeechi'inb'il re, aajel ru naq a'in wanq junaq li rech'alal li taakoloq re li xjunkab'lal li poyanam a'in. Laj Boaz moko ka'ajwi' jun ta li winq aj awinel ut chaab'il xch'ool. Laj Boaz a'an rech'alal laj Elimelek ut a'an li truuq chi kolok re li xjunkab'lal lix Noemi. Qab'ihaq li naxye sa' li hu Levíticos 25:25, Wi ani junaq aawech tenamitul taakanaaq sa' neb'a'il ut tixk'ayi aawe junaq xch'och', naru taachalq junaq rech'alal chi xkolb'al rix li ak xk'ayi li xkomon. Sa' xnawb'al naq laj Boaz moko ka'aj ta wi' jun li winq li chaab'il li xch'ool ut natenq'ank, a'in rech'alal b'an ajwi' li xb'eelom li xNoemi. K'ajo' naq kisaho'k li xch'ool. Naraj naxye naq li neb'a'il li yo chi xyu'aminkil toj sa' li hoonal a'an, rochb'een li xRut, moko taawanq ta chi junelik. Laa'o naqanaw naq li k'anjel li kixb'aanu laj Boaz a'an jun eetalil li na'aatinak chirix chanru naq li Qaawa' Jesus moko ka'aj ta wi' aj yoob'tesinel qe, kisuq'iik aj b'an wi' jo' jun qe laa'o, jo' qakomon, kisuq'iik jo' jun poyanam li wank xkik'el li wank xb'aqel jo' laa'o. Jo'kan tana naq kixk'ab'a'i rib' jo' ralal li winq, chan. Naru nakataw a'in sa' li hu Mateo 12:8, Marcos 8:31, Lucas 22:22 ut Juan 3:14. Naab'aleb' neke'k'oxlank re naq k'ajo' xkawilal xtaaqenkil li Qaawa' Dios. Tooxkol wi laa'o taqab'aanu chixjunil tz'aqal tz'aqal re ru jo' naraj. Ab'anan, us ta taqab'aanu chixjunil a'in, toj yooq ajwi' chi qach'ilankil. Ab'an maawa' jo'ka'an at was wiitz'in. Li eetalil sa' lix yu'am laj Boaz, li naxjalam-uuchi chaq li Qaawa' Jesus, naxk'ut chiqu naq maawa' pe' jo'ka'an nak'anjelak li Qaawa'. Li Qaawa' moko ka'aj ta wi' naxk'e reetal li qamajelal sa' musiq'ej. Nakooxra b'an wi' jo' jun li winq li naxra li rixaqil. Qayalaq xtawb'al ru naq laj yoob'tesinel qe moko ka'aj ta wi' kichal re xtz'aqob'resinkil ru li xyoob'tesihom, kikam aj b'an wi' sa' xk'ab'a' a'an. Ma ink'a' tab'i' a'an a'in jun xnimal ut chaab'il esilal? B'antiox aawe naq xinaawochb'eeni sa' li qak'anjel a'in tzolok sa' li Santil Hu, nink'e laab'oqb'al re naq tinaawochb'eeni sa' jun chik li qak'anjel.